Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ятпа иртекен спорт уявне кӑҫал ҫӗршыври 73 регион хатӗрленет. 1982 ҫултанпа ирттерекен ӑмӑртӑва кам мӗнлерех ҫӗнӗлӗх кӗртме шутланине Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. Ҫитес эрнекун нарӑсӑн 9-мӗшӗнче Кӑнтӑр Корейӑри Пхёнчхан хулинче хӗллехи Олимпиада пуҫланать. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче 169 спортсмен. Ҫав йышра икӗ чӑваш, иккӗшӗ те пикесем. Татьяна Акимова биатлонист тата Лана Прусакова фристайл ӑсти. Чӑваш хӗрӗсене ҫичӗ юта кайса шухӑш-кӑмӑлпа хавхалантарма май ҫук пулсан та чунпа та, шухӑшпа та пӗрле пулнине йӗлтӗр сырнипе ӗнентерме пулать. Олимпиада пуҫланнӑ хыҫҫӑн тепӗр ултӑ сехетренех ҫӗршывра Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ тапранать. Раҫҫей йӗлтӗрӗ пирӗн ҫак шӑматкун кашни Раҫҫей хулинчех ирттерме палӑртнӑ. Миллион ытла халӑх тухать. Ҫавӑн пекех пирӗн республика та айккинче тӑрса юлмастпӑр. Пӗлтӗрхи пекех пирӗн 60 пине яхӑн халӑх тухма хатӗрленет ҫак спорт уявне. Пурне те чӗнетпӗр. Кашни районтах, кашни хуларах ирттерме палӑртнӑ ҫак чаплӑ ӑмӑртӑва. Пурте кӑмӑллӑ ҫак ӑмӑртӑва пырса сывлӑха ҫирӗплетме чӗнетпӗр. Ӑмӑрту йӗркелес ыйтусене кашни регионтах уйрӑммӑн тата ҫӗршыв шайӗнче курттӑмӑн сӳтсе яваҫҫӗ. Телекӗпер тивлечӗпе пӗлтерӗшлӗ хыпара куҫа-куҫӑн курса пӗр-пӗрне пӗлтерме май пур. Раҫҫей спорт министрӗ Павел Колобков каланӑ тӑрӑх, тӗп старт кӑҫал хӑй вырӑнне улӑштарать. Вӑл Тулӑ таврашӗнчи Ясна Полянӑра иртет. Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ытти ҫулхи пек юр ҫуккипе аптрамӑпӑр теҫҫӗ. Йӗлтӗр йӗрне чӑн маррипе тултарасшӑн. Тарават чӑвашсем вара хутшӑнакансене яланхиллех вӗри чейпе те техӗмлӗ кукӑльсемпе сӑйлама хапӑл, терӗ пирӗн спорт министрӗ Сергей Шелтуков. Шантарнӑ ӑшпиллӗхпе хавас кӑмӑл-туйӑм парнелекен спорт уявӗ ҫулленех йӗлтӗр сыракансен йышне ӳстерекенччӗ. Кӑҫалхи ӑмӑрту тата та вӑйлӑрах пулмалла. Халӑх илнӗ сулӑмпа Олимпиадӑра ӑмӑртакан спортсменсене Пхёнчхан йӗрӗпе юрттарма ҫӑмӑлрах пулӗ вара. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Александр Петров.